bukhukrok. Tripura ni Refugee Left Front Government ni Chief Minister Manik Sarkar tei Police ni DGP GM Srivastava silai romwi choba khlai tongnai choba bodol rokno Kokborok bai blue film swnamwi lukurokno phalo tai bago hwnwi samani kok bebakno tatal hwnwi Tripura ni Assembly jotoni bwskango swrai swrai khlai ma gosikha. Thangnai 20 March 2006 salo MLA Ratan Nath bai swngjak kokni kok phirok phuru Deputy Chief Minister Assembly swrai swrai khlai ma sakha, silai romwi choba khlainai kunu bodol omotwi blue film swnammani eba tikhlaimani mari tabuk jora bini thani eba police ni yaphao kwrwi hwnwi. Iro i kok sathai kwlaio, Refugee Manik Sarkar ni twiphang bai toljak Left Front Government tei Police ni DGP GM Srivastava bisingtwi kokchap naharwi Twidu ni Komol Koloi ni yaktwi khai hamjagwi tongthoklaima mungwi kaisa Kokborok blue film swnamwi choba khlainairokno lukurok bai seleng rwna bagwi Tripura hani kwbangma amchaio bakha. TPDF omono rwgwi kaisa neutral inquiry wngwi amjokna kok sakhai Refugee Chief Minister tei Police ni DGP siring siring tongo. Phiya MLA Ratan Nath omono rwgwi Assembly kok swngma bai kesebo kwlaiwi Refugee Chief Minister silai romwi choba khlainairokno omotwi blue film swnamma mari kwrwi hwnwi kwbangma kokthumnai tei MLA rokni bwskango ma gosikha. Tripuri eba borok dophani mwkhangno hayungo sokprana bagwi Refugee Left Front Government omotwi sitra yapri romano selengna bagwi TPDF joto lukuno kobokha. Saklaima aswk twino paikha. O, Babajan si bwla. Biyang sa aswk, mwkhitwng bai, thakhitwng bai. A chini uanjwkmani bwsaino aguli thangtwi mwkhitwng rinani phaima se. Apuni khe biyang sa? Abo da tai sai hamchi. Oro oro boi bai athar pathar sajakmani ang tongna se lasi sio. Tamo bahai ba? Apni khwnaya kudi ba? Tamungnani ani logini village committee ni chairman wngmani ulo o twisa kwthangni Lokhiram member bai muani rwjakma ahai kaklai se maliya, yang ang khai oro oro boi bai sajakna se lasi sio. Abo ba apuni nogo aswkwino kwnwi khe salai man mla? Kwchangwi bo sawi naikha, thamchi tikhlai bo hinwi naikha bwla. Phung ai khe samung tongo hwnwi ping ping nongkhorwi thangkai. Hor wngkha se nogo sokpaio. Ani kokno ba swi swngma swk se nukjakliya. Abo twma himna kok? Apuni no kisa kha logwi ma tongsinai ta. Kha logwi tongna phano bahai tongna hwno. Tai tai sajak tongwi le bahai siring siring tongna ba. Aboni bagwino boirokno kisa naichomwi se naisina hwnwi tongsio. Bui samani kok bwswk kubui chengra nainani. Akon tongra di ta. Ani boi iko aguli porina rihorma se borok uanjwkma bai bulai kaijak tongma nukya da. Sal bo sukha. Hinkhe Babajan ang thangrana. O, nono kok thaisa ma sasini Babajan. Chini kok bai hamjwkma hinmano wanjwi kok bai tamo hin. Chini hamjwk wanjwkma bai halok kwrwi ahai khe se ma tongsio. Ang hwnwi le mano, bwsani se bihik hwnkhai ba pular magi se hwna bla. Manya ba, omo twi hinwi no ma tongsinai ta. Hinkhe thangkha Babajan. Au. Bwthak bai de, bwthak bai de, bwthak bai de, bwthak bai de. Mo chini MLA ba daktino phainai hinwi sama ba, tamo se lewi tongkha. Ano, sipai bai patham bai phaina hinkhe leya diba? Jesa phano wngthung, biri si komsa nungwi khibigrana. Tamo, i phainai rok MLA song de wngkha. Borok no wngkha nai, bwskango sipai nuhuro. Chini MLA phaikha, bwsa bai de, bwsa bai de. Left, right, left, right, left, right. Right, left. নমস্কার কমরেড, কেমন আছে কমরেড? এত দেরি হয়েছে কেরে? Nono ba, aguli tai BDO office rogo se wanjwi kok sadi hinma ba, boro i pahar rogo wanjwi kok sajai tongbo kha. Sa hinwi le tamung ba, tabuk bo chini sorkar mang se hinkhe. Ahai hwnwi boda, bui khwnakhai tam hinaisa. Ahai no se chwngno kokborok saya hinwi tongbaio. Comrade, tini chini Jonosabhani sabhapati wngkha mangwnang Comrade Wakhirai Debbarma. Chini Jonosabha o chini oro kok thaisa thainwi sai khwnarinai chini chairman jwk. Comrade, chwng Tiprasa bwrwirok nari samiti khlai mankha, wanjwi, police, TSR, Assam Rifle rok bai romphrejakna bagwi se. Obo wngkha chini gonotantrik odhikar. Chini Tiprasa bwrwirok wmtwi khe romphrejakha. Chini Mukhyamantri Manik Sarkar hamjagwi 2500 khe rang jago. Oboni bagwi nogo teibo wanjwi, TSR, Assam Rifle rok bai romphre-jak baidi. Nok nukhungo khogwi chuwak khani sikla tondi. Tei nok gana TSR camp tudi. Bwsa bwtwi rokno sikla tonna bagwi sikla tonna sebridi. Aswk sawi no Nari Samiti ni wngwi ani kok paikha. Comrade, tinini Jonosabhani Pradhan Atithi chini MLA norokni bwskango bason narwknai. Tinini Jonosabhani Sabhapati, Local Secretary, Gaon Sabhani Chairman tai takhuk bukhukrok. Puilano ang sana naima hinkhe, chwng MLA montri rok hinkhe gram paharo khe chwng Kokborok sana nango, tai BDO office rogo khai wanjwi kok ma sao. Kha chini somajtontro kayam khlaina bagwi prothom podokhep. Comrade bondhugon, norok saimano, tabuk chini Bamfront montri sobao khoroktham tribal minister tongo. Chini Comrade Pranab Debbarma khai Posu Palon Doptor, Khokendra Jamatia ni khai Somobai Doptor, Jitendra Chaudhary ni khai Bon Doptor. Upojati hisabe chwng upojukto doptor no mankha. Abo se INPT rok khai doptor kaham maya hin bengaio. Omo simiya comrade. 100% roster hisabe chini tribal khorokbrwi montri mana tong phano, chwng montri khoroksa yakarwi wanjwi no montri khlaika. Omo bai Tripura hao sompriti belai hamka. Comrade, chini Bamfront sorkar ni mukhyamantri bai saklaijak prothom 25 dopha kormosuchi paiwi 37 dopha kormosuchi rupayan khlai tongmani kokno tabuk ang norokno sai khwnarinai. Chini mukhyamantri Manik Sarkar saka, central government ni thani dabi manna hinkhe policy ma khlainai hinwi. Tai chwng nukha chini tribal rok gorib, nok nukhung hamtaiya. Aboni bagwino buddhi khlaiwi wanjwi police TSR bai sara Tripura tribal rokni nok nukhung sokchai thapla khlai rwkha. Bini ulo chini Bamfront sorkar tribal rokno tin nok rwna chengkha. Buddhi khlai sara Tripura chwng 128 ta tribal kami wanjwi police bai sokchai hajar hajar tribal rokno prothom nok nukhung kwrwi khlaiwi school nok rogo soronasi toniwi tin nok rikha. Omotwi kaham kaham kormosuchi no khai bolongni borok chajakya, hamjakya. Comrade bondhugon, omo simiya, chini tribal bwrwi rok lekha pora rwngya. Hasuk saka tongbaio, tai chwngbo chini tribal bwrwi rokno ahaino dabi riwi manya. Aboni bagwino Assam Rifles, TSR, CRPF, bolongni borok romna mungwi sara Tripura kwbangma kami tribal bwrwi rokno romphre rikha. Ingreji bai khai rape khlai hino. Khai i gorib lekha pora rwngya tribal rokno 2500 khlai rang rina se mankha. Omotwi kaham tribal rokni kormosuchi rokno khai bolongni borok chajakya. Norok hade hamjak bai. Comrade bondhugon, omotwi khaiwi no 25 dopha tribal rokni unnoyono chwng chengkha. Tabuk 37 dopha kormosuchini kok kisa sai khwnarino. 37 dopha kormosuchio tongo tribal area ni primary high school rogo TSR, Assam Rifles, CRPF camp riwi bondo khlaima. Omo bai Sodorni Obicharan High School, Radhanagar High School, Gamsakubra High School, Dargamura High School no khobwi Sodorni kwbangma school nogo chwng TSR camp khlai mankha. Comrade, omotwi kaham kaham kormosuchino khai bolongni borok hamjakya. Songrami bondhugon, tabuk kamini chini tribal chwla sikla, bwrwi siklarok bwkha dujak. Tamoni bagwi bolongni borok mana khlaima bagwi Hindi cinema, Hindi gan ma khnaya. Chini Tiprasarok cinema khlaina rwngba. Chwng TSR camp riwi tabuk waisa Hindi cinema gan chini tribal area chalu khlai bukha. Chwla sikla, bwrwi sikla bwswk hamjak baikha ba. Omo simiya comrade, chini tribal montri comrade Pranab Debbarma, montri manma bai Hejamara blockni Murabari kamini chairman kwcham Udrai Debbarmani bwsajwk Blue film khlaiwi sara Tripura kaisa belai bumung khlaikha. Osombobno sombob khlai rikha. Omorokno khai bolongni borok mokol kiyorjago, chajakya wngo. Comrade bondhugon, omotwi kaham kaham kok khna hwnkhe norok teibo doijo romwi ma khnanai. Norok album tai blue film khlaina khai o twi duni Komol Koloi bai chwng jogajog khai ri mano. Norokni rang kwrwi khai chubachu manna hwnkhe ADC ni montri Radhacharan bai malai di. Comrade bondhugon, chwng bwrwi rokni bagwi bo kwtal kaisa kormosuchi naharkha. Chini Bamfront sorkar tai bwrwi rokno khwtwng riliya hwnwi khwtwng bai ri tagwi kanna hwnkhe somoi nango. Aboni bagwi ADC bai rajyo sorkar kwthalai phainai bisini simi bwrwi swk sikla jotono se jean pant chiri sinai. Comrade bondhugon, Ani bason pairina swkang tei kaisa chini kormosuchi bastobayon khlai tongmani kokno saino paisinai. Omo wngkha bolongni borokni bagwi kam khlai chanai hindi, chakuri khlai chanai hindi, chuak ma nwngya wngwi tongma. Phiya chini Bamfront Sarkar TSR Assam Rifle camp riwi tabuk tei waisa tribal rokno chuak phegwi nwngna chalo khlai bukha. Jotono tas thwngna odhikar manbai bukha. Omo bai bwrwi cherai kam khlai sanai jotono hamjak baikha. Norok hade hamjak baikha. Hwnkhe comrade, aswk saino tinini bagwi ani bason orono paikha. Khulumbaikha. Comrade Kondogon, somajtantro kaham khlaina khai chini Tiprasa rok refugee wanjwi ase ha sekjama, manthai sekjama, tai bwthar jama bai wngla. Chini Tiprasa rok haino manthaino refugee wanjwini yago yapharwi borokni kirti das wngsuk kaise somajtantro kaham wngsuknai. Oboni bagwino chwng Ganamukti Porishod topi kwchak hwngwi refugee purno bason chini hwnwi andolon khlaio. Kirti das wngnaikha, chwng teibo andolon khlaina nangnai. Refugee wanjwino chini ha tai manthai rinani nangnai. Aswk saini ani kok mwthaka. Tinini jonosabha orono paikha. Da Chowdhury nogo de tong? O Da Chowdhury. Swbarok wngkha? O Brikho Hori bai Narayan Hori si bwla. Twma samung nanglai phaiba? Chini hodani samung tanglaima rokno twiwi kamini lukurok serek sarak koklam salaima rokno nwng bai kisa koklam salaina hinwi. Ihi, Narayan Hori bai phailaimani ka, bachalai de salainai tongmo. Borok korai hai khe ba bachalai salai manai ba. Do khamplai hante te khe achugwi salaiyano ka. Ang khe duma rok khe nungwi manya. Do, nwng phano nungra si dei, Narayan Hori. Lukurok le ta hin aswk sirik sarak kok salai bo Brikho Hori. Tma chini Jamatia hoda ba bolong borok rokno kasumani rom rwani bagwi simi da swnam hinwi si lukurok khe serek sarak salai tong bwla. Hoda ba Christian Jamatia bai Hindu Jamatia baglai bulai di, tanglai di hinwi swnamma hai hinsi rung kwrwng rok khe salai tong bwla. Nirokni kami le meeting rok khlai sajak ya di twma? Swba le omtwi kok rok no ba sa hwn. Christian rok no hodani tikhlai rwma hai borok no bo hodani se tikhlai ma rwnai. Hodani tikhlai rw hwnwi le twma wngnai ba, Da Chowdhury? Hoda chwngma ba Jamatia hodani raida rokno jai jai khlai naikini khlainai se, hwnkhe bolongni borok rokno kasuna romna hwnwi le hoda khlaiya ble? Chini hoda ba sorkar de twma? Chwng nije bo kisa uansuk laithai kwlai ble? Je phano wngra si to, hoda okra si ma kasulainai hin Moyalguri meeting khlai sai tongha hwnkhe ba ma kasonai ya do. Bolongni borok rok rang puisa thumo, wak tok twlangwi chao. Hwnkhe ba kasumani nangnai ble? Bo chini Jamatia hoda simi le rang puisa thumjak ya na ble? Omo twi khai ba agi i Khogendro Jamatia, Haimanto Jamatia, Opohoron Jamatia twi rok rang thumwi chama se swkang kiphil naharthai kwlai ble? Borokno khai khoma khlai rwswnai tongwi hai de tongmo. Brikho Hori belai kok rwng kuk ha hai de. Nono ba koi de budi chukli rok rwlang twma? Aswk din omtwi kok rok samaya, tini khe borok o kok rok mai phaila. Bo soito kok le ma sanai ble Da Chowdhury, bolongni borok rokno romna bagwi ba police army se tongo hwnkhe twma wngwi chini hodani borok ba kasona hwnkhe wanjwi police TSR chini borok rokno butharma, toktharma, kami soksai roma rok le Twma wngwi hoda okra rok kok thaisa phano sai maya wngla? Ako hoda okra si ma kasulainai hwn sal ha hwnkhe ba ma kasunai ya do. Hodani meeting le norok twmani samaya wng? Bo sa khai si hodani tikhlai rwnai hwnwi sikirwi tongkhai ba boro saraknai. Omo twi khai ba Bokto Sadoni bwsa, Hori Sadoni bwsa, Sorol Podoni bwsatwirok bolongo thangjak bwle. Tangwi borokno khe hodani tikhlai rwmaya wng? Bo Udaipurni Noresh Jomatiani bihikni dada si bolong borokni okra. Tangwi Noresh Jamatia no khai hodani tikhlai rwmaya wng? Hodani upodesta hwnjaknai Data Mohon Jamatia twma wngwi gurpai bwrwi bai kaijaklo? Secretary hwnjaknai Rampado Jamatia twma wngwi wanjwi bwrwi bai kaijaklo? Hodani okra Bikram Bahadurni samjwk si gurpai bwle. Omola hodani raida bai kothola hwnde tmo? Nirokni aswk kokno utor rwui manglak kha Brikhohori. Norok belai kok rwngkuk ha. Omtwi kokrokno khnaui ani bokhorok se tong phaila ha. Chwng le nono saya hwnkhe tai swbarokno le sana da Chokdiri, kwkha kwtwi nwngla ma khnanai ya do. Wngkha Narayan Hori, tini norok thanglai gra sidi. Ang hoda okra bai malai kok khukrok salai, ang nijino norokni kokno utor rwani bagwi norokni kami phaiyanw. Thanglai gra sidi. Hwnkhe thangkha da Chaudhary. Khulumkha. Khulumkha. Hini tho Narayan Hori. Badrai घर में है, Badrai? নমস্কার স্যার, আমি বাদরাই। বও, বও স্যার, বও, বও স্যার, বও। আমি বাদরাই, কিতা করব? तुम्हारा पुत्र का नाम क्या है? সুজিত দেববর্মা স্যার। घर में आता है? আয় না স্যার। उसको बोलो, सरेंडर करेगा तो नौकरी भी मिलेगा, टका भी मिलेगा। जंगल में क्या मिलता है? उग्रवादी करने से क्या फायदा होगा? আমি কিতা করব স্যার? ঘরে আইলে সারেন্ডার করতে কইব স্যার। চাকরি পাইবনি স্যার? ट्राइबल के लिए बहुत नौकरी है। सरेंडर करेगा तो नौकरी भी मिलेगा, ज्यादा रुपया भी मिलेगा। तुम्हारा परिवार बहुत आराम से रहेगा। হ স্যার, দয়া কইব। ठीक है, जल्दी जल्दी इसको खबर भेजो। वो घर में आएगा तो चुपचाप हमारा कैंप में ले आओ, समझे? হ স্যার, দয়া কইব। Oi, phaigra diba? Tamo, tamo kam nang sakua? Assam Rifle ni kotor ba, chini o chwrai no surrender khlai rikhe chakiri rwnai hin se sabla. Rang bo rwnai hino. Nwng tamo hin, tepsa malaiwi sawi surrender khlai rima da chakha? Buya hai nok nukhung khibiwi ma khanna ta, chakri te phung chakri. Hinkhe Nolwng kamini obo nini bwsla Sopon Chong silai twiwi surrender khlaiwi tangwi chakri manya sa? Assam Rifle ni kotor se rwnani hinwi sao. Chakri mankhe nwngkhe chajakya diba? Tangwi chai tongmani kisale suki wnganw. Ang tamo saiman, olo nok nukhung khibiwi ma kharkai ano ta hindi. O Rimi, nwng boro thangna sa? Nwng bai kisa kok tongmani. Iko mare aguli thangna hinwi bono logi rina hinwi phaima se, tamo kok tong ba? Kwbangma kokno sanani tongo. Tini aguli thangyawi khwna phano thanglai sidi Rimi. Hinkhe mare khwna phano thanglai chini, norok kok salai di. Ang no kiphil thang chini. Mare hwnkhe kha ta twi di ta. Twi ya mare, tamoni twi tongna sa, hinkhe ang no kiphil thang chini. Aw mare. Tamo kok sajaknai tongba? Phaidi. Ura aswk salaiano. Rimi, ang kha kwrak kheno chongwi khibikha.